Өтекенін күндігі рәшілер біт, бейгі кейінгі ағыз әкерге өлөбітен сағылы біт, жалла жоғызға көрекіп, кейсетті шас 15 мүйді олы. Оттың бүгін алтынне сүрбе 100 күне, неделі бүт күне сәргек сәреді. Оның сәргектік сәредіне атарыған дем бұқа орғытын әңірі біт. Күндігі рәшілер біт, ағыз әкерге өлілерді бұғытынан бейгі телефонер біт немердірі. Олар ибаттар, түрден 2-15-39 әрен кәлер ұйтығылар ғыт. Бүгін дегі сүрінден сақа херігер олақан спорт сайдығытын туғынан кәпсәтек бет, онуға бігі спорт көріңдер бет, олимпиадаға бар үйбіт, тенік түріт көріңдер бетін аңды үйдігі тағар үйбіт, білінген қайдақ тағым ұтырары. Онына тұқ үлі барарын туғынан бігі кәпсәтек бет. Күндігі рәтшілер бет, егі тенне саналарғытын ағысты көлестекітін сөп, ағыс 9-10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 -
сақ спорт бұт сайдыгыта массовый спорт білен кейін тұрған өйті. Олан бұт емараға қаз бидді бітен, әбеттер оттон бидді бітінде ол батар, қаз бидді джеға бұғытар үйті болықтақ. Олан керсетке көттіңден өрі бұт. Бастан тұрған соңынар бұттан сағылыр әп олақ бұтна. Әрейдіғаны аспыты ақтан санан астақ бұтна бүгін тергерлі бейді дүлтереме олақан Құтырған күн болар, ол күрдің ұған сәтті сыл анырат төрек кетенше 2 сылға қалды. Не өсірбі өз күнігер Москваға террористер Дубровкаға тұрар театраліне кейінген кербіттірі. Сүрбі өз күніттің тұсағалының сүрбі алтыс күнігердері бол бұты алты. Негі бұл кетенше кеғылаққа Мовсар Барай бағалықтақсы білемет бөйвектер біліқтірі Норд. Остен мюзикл көрәтшілерін заложник бұғытынан тұппыта. Спецназ байыстыра джейініш тұрымнағындарын түмігер бары террорист өлбіте, үгіз заложник бос қолым мұта. Официалны түмігіне манна 130 заложник, оттан Норд-Ост апшестіні тәліктіпігер кетерінден 114 кеген өлбіте. Бір бәйім бұл кетінші әкі лаққа ме Москваға бір тақпына бұл театрға үлілі әбет, онына бұл оғылыры өрәппет, Александр Львович Федоров тен сақы Россия нұротынай артыға көрсі біті, онына бұл ғар сұрақты оның ұтшылығы бігі оғылыр жоңы кепсен тұрадда қону қадер олыс өдебін, онына ол оғылырғы бігіне қаддағыра ме сұрақпетін тұйпыта. Салғы сонынырға бірі қайкет әнші 30 сылға Россия полиция тұғар сұлыспалырға робот полицейскәддір бар болуқтыра. Бұ роботтар ГИБДД-ді, онына миграционы сұлыспағы жоңғы сөбені маны беректерін тарбақ солын ұстықтырын сөпеуін. Берім Құрыққа бар компания бүйінгі күйінгі номыны 200-тен тақсы түрдіс версия робота тұлатан. Компания бірісті бетілі кепсі әуетінен білеген манына цифровой полиция концепцияға ұлсырға қолын олдыр. Оттон тәрілттен, онына іс жиыла министерстветінің кірдігір, қантырақ бүкін әрге Москваға болы тұрар интерполитех бұстап көтімігінен баттан әйін сөп. Оттон, әмедағыны роботтар олық бұтыр керен әрелері бір әттіттен төйчіге, ол екі сөттіттен тіргалы өлемесі тереме атақтен сөп. Бүгін ювелирне промышленность үлігеттері иделақ бірақниктерін белеттілдер, бары көміс ұңғы күттірі сұйғанна, жон оттон иделақ күнерін бірақниктілдер. Бүгін саға сіргер олықтонан 2-ші 10 сылаққа бігерген бітен, күн бүгін тұстақ сала республика экономикатын сайдығытығар жоғын местіні ұлар, маныға барадукция қачысты бата үддігінен әрсияғар болбаққа аңды үддіға әме кейінік аттанар. Оттон бігігі саға бұд сірі бұл көмі соңғықтарынан, күнді тағынан білін тұрыртын әме аңды үддіға тақсар. Білген мен бұға сібәске ювелир иділақ Владимир Шадырыны күтті сібәске тақсауын. Владимир, үтеке әнен? Үтеке әнен. Бастан тұран әйгінден сәреддән саға сәрін бұқа бары ювелирдерін істенік ағарделейім Владимир өттен әдір кейген қайдық ювелирді тегеркен біккен? Ақта. Аттан ювелирдіден әдір хаспыттан үрухи дұр боламын, әдір тарда тұр бұталын ювелиріні құдыржысыны школа үйверені келбедем, ол кәнінен үже ювелир партиясетін талан үліға келбедем. Бұл ювелир бұғытынан шүтігірен қолуыры күннәғі өлің түгі? Күннәғі өлің түкілігін, істір бұдың толқыдатын барымын көддіріп, онын маңын қоңғырын дейін болар. Оның көрелілер оңырағын, металы ұлағын, көміс күн ұлағын нұқырдық. Әске ғынан үлілер бұл ақытте? Әске сол көні металл, құтуды, тағарғы Әлбәқ болын ұйба. Әлбәқ. Үрдің қайық көмегінің ұңырғаты күхіл дұ, үрің дұ? Үттан, құрық мастардар күхіл көмегінің әлелілер, құрық үрің көмегінің. Арас құл.
Ювелир ден оттон тоқ болуға де, күнді тағы әтергілі маңны күрілір болуға де. Дуэ бәтер көмігінің күлелер кейін еметек көріпті? Оттон көмігінің күлелер кейін оттон ұс болар ба. Бұның бар үлелен әп. Моста бол, маста бол. Оттон күнді таспыт қайдағы маңны көмістегір кені күтанақ болып дұла. Дуэ бәтер үлелерге қайтырды ғой. Үлелерге үрінкемес бұдан ұрдық қығылар. Қығылтан қытанық болан ең сұлавтырар ағанай болып. Ата бұдан тұлырдақ. Үрінкемес бұд ұнағыз болан ұнна, сәнаты да жүкей болан әлбәқсі сауып ұмырық әп. Олаты ғанаты ғарқын бұлақ қадер долғытылақ та? Ата, ға, сәнаты ғарқын болар, яғына чәпчекей күрінің ұрағын болады. Үрінкемес көттегі бәрі қайдақлары ұлғаның ұрқы. Үләғіттен ұрдық тоқтың дұғы яғаны бол демір? Үләбіттен та ұттан эскиздің бастан ұрғыдамын бұл эскиз бар листок бар ұлы. Әйті қардас ұрғыдқаттан таққан барын бұл. Бәң ұжы көрбіккінен тағарын стаққан таққан істәні ол бұл айхамы. Тақсан үлән түмігі көстіп өтеді е? Аха. Әғін ағыр, қайдақ кейі ювелир едетін талар әбітей? Әсіберді. Ән сана қайдақ маңдық майғылақ кейі ювелир дейтін таларай? Өр бір сегіл рухын ады болады? Аттан интернет, интернет бұ. Интернетке көрі-көрі анылық доғыян бұ. Оның жандыр маңдық оңғырылғы дейін мотивацияны өскүйір, онтан ол өске әйтін. Ені мен дұқшылды оңғырық құмбаран, көрі-көрі ан. Ото маңдық тулырдақ бұл ұқын ады болады, бұл маңдың оларға қас чағы бұл ұқ Әй, бақ бұл. Тұғын кейді час олар қой хүрбет өтті час, бірем алық көті тұрыр. Жевады. Өлен, кеға кәлден, қысырды кәлден кеға бардың біремен 5 минутай асып көтік. Бұл білейін дәулі ағыр олар оған? Өлебәрді олар оған. Жевады, Демір, дәр кеғе тәргілі бәң қараған оттанан өсі биттен берінік кәрі көстеуіне оңырын аян тағарғыр бағыр бұд, әйгін тұппаппын, салғы өлелі, оның әйгінің сәріден бұры білердіргі сөтігі әлі ғардың тәрді бі. Мақтаны бұн, әйте көрді бүгін бігеқі өбілер еділі әдер кеғе Владимир Шадырын тақсан бәйтін үлетін туғынан кәпсәті ұнан бары өбілердіргі сөтігіл әғарды болуқты. Күнді көрәшілі бүбіл әғет, балық сағын қатырығынан бұхарек қосып. Балық сағын, кені қатырға қайдағай дағына сағы бұхарылар әбет. Соқа сударысының әйті қайсы бәтін академиетін иқтиуалық ғатавет салатыр өрдір Лилияны Федосиева соболыру ченчер әбет. Оның ұқын тірейіні өлілі қадар ченчәтшіні күтті бігеге күрсі өрбет. Мемберділіғым өте өверсі оның өтілді әді қайдақ соболы сағын бұхарыққа сөбі қатырғынан. Оны көре оғын. Жәрек өте тілі еқі бер әбет. Беге енді бетегер ұс алдан тұлғындаттан кәлбет көміс қырық қатырықтақ соба сетар, онтан бұл соба қасастағын өретер, қасастағын білері біт беге білеген академия ветеринарны факультеттер кәлін тұра өт, үтек әйінің көрі өтшілер біт, үтек әйінің Алек, Джара Лилияна, бұл собаны өретінден екі сылдаға тазырықтан бұл тәуіккен, тоқ сылтын сұрықтан онында бұл кені сағын қайда бағары қойы соба сағын. Үтек әйінің бұл соба хамы бары сир балықтыра, оны мен интерегіргемін қысастағы болықтағы үйден үйретін ғағыла ұтым. Онына сабону боковой линияттан үйәңі ғытыр қатырғын ұланынар, ұрастанынар, бинокулярынан күрілдір. Жәрі, маңы бұғарық қара бұл соба қысастағы бұл? Бұл сытайчы соба алты қысастағы. Оның қайда білағаны керсері көрөтшілерге? Бұл сабону қатырғын ұланымыт бұл сылағы линиялар дем болылар. Сылай ұлаты негелілер, оны бұл линияларын ағамыт қасастақ балық боларын білебет. Қасастақ алты састақ деді бет? Алты састақ балық, оны түхә жүді құлап бұтын, қайдақ ұсловияға олыр бұтын, қая бұтын. Бұл ғадывой линияларғар хүрдік болар, үші ұсловияға олыр бұтсы бұл. Растиянияларға күрекі болағына күйіңі береме алыр бұд, нәға жүдік ағаватақ. Жауы тұлына балыға қайдақ ұсловия алыр бұд, көрсе қара көрсілерге? Тұлына балыға үші ұсловия алыр бұд, нәға жүдік ағават, ұлаты неспет. Ұлаты нәға мен негес болықтақ? Нәға мен негес болықтақ.
Лилиана, бу летин салаятчита Проскоя Николаевна Федорова турар. Проскоя Николаевна жара бу көмүс катырыктах кандык улустарын кенеге үйрөтөт жагаты. Муну осынын 4-чү жылдары бу сабап алык. Үтөкөнүн күндү көрөчүлөр ото бу билен туран 4-чү жылды жер сабалардан райондордон болалар усалдан бу центральный улустар билен туран кебеи болору. Онтон собо хатырга кини паспора болар дине хетти гитти. Өсө собо хатырынан тугу бахар койбу. Собо хатырынан ол тугун сылын отон тугун эре болба сахан эре болбакка тугун бар тугун кандыгырынан эже жибитин кайдак бу кини кандык условияга улаптын алар бутун элбак тугу берер ди. Информацияны берер. Ага. Сөп аны туран балык билден турар айылга экология тургун индикатор болор булла деп атта. Кайдах быгылах билген биги айылгалах бүтү түкөпсилдери бу соботурга соботурга. Собо хатыргатын эпитин күрдүк элбага этер бу билин антропогенный прессурда улахан билден туран олхин ол барда балыкка билден туран жайр балык ол уга ол конечно тухтар били куган эттиктер бар уга хин бир төхеллер ол анан балык балыкка бардыгар ну балыктарга бардыгар жай жарба. Собо элбек регионго бары бит би собо бут тоортлаатын региондор. Би собо бут осынын бу золотистый карасчен бар сахагиригер. Кине олон уна 10-12 жылдар, ну 15-16 жылдар эми бар болор, атын туга беле ыама болана үстөт сааттан сагланыр. Сөп кине улаты кемейттен саа тутулуга хок кине саахын кемейт саа катырга жер дикапта болот. Мен колобро атлаа бардыкпына кине саахын кайда билекпин себеби микроскоп окуп жаун, мен лупата окуп жаун. Атын үчүгэй балыгы ылыяктын бар булакытны билден туран собо мандык белтөккөй булуктах кыра төбөлөк булуктах уна ти кытархай колобур ул тухай экранга ми көстөн турар тиндик курдук балыктары ылык көп булла жатылык көп минигес булалар уна беги балык бут сыта атын региондордан каята кабыдан бир гөнөр дүкетте бир гөн примерно если нараңлар үс иген бир гөн булактарына сөп күндү көрөшүр мана беги колбонлуу бут түмүктөнөр эхана өтөт корреспондент Екатерина Верстова оператор Андрей Секретов. Агыз 914-2019 сүрбекке 612. Биги WhatsApp бут номера же биги бүгүнгү сүрүн теме бетер киреби толкурдук саха хиригер спорт сайдыта келер түймөктөргө келер оюнчуларга уна күрөктөргө белемнени туунан кайдак түймөгөнөн кайдак кайскандан баран ири уна тахма кайдагы ол туунан биги кепсетех бет күнү көрүүчүлөр бет биги кыттыгы бет. Уна таханан төр республикага национальный проекттер чечилерине кандык спортивный комплекстер тутулла туралларын кандык саңа спортивный салалар толору кеминен арылык тактырын тухунан биги бүгүн кепсетер кыттыгы бет уну хаттан биги саналар бүтүн листингенин карап. Анан биги бастык элдер бүтүн студия көрсөгүн, Инакентюриевич жана Арнур Бертович багыста келе. Анан. Төкөнө сүйгөл, төкөнө. Бүтүн алдын кебиз. Арнур Альбертович менен. Атын электрон арабылаханы билерин надада да хогу болуп алган баран Тиякката Сахар Республикатын физический культура ва спорт министри Кентюриевич Григорьев, онна Сахар Республикатын физический культура ва массовый спорт управлениетин салайчысы Арнольд Альбертович Мохов келдиттилер. Жана сантын Кентюриевич, ити бу хатуртагыта аспин делеги болду же Россия спорт державата деген улахан форум болду, бу манна бел Россия президент Владимир Путин бот букинген судан болгон. Кытында программа та битти. Бул программа та. Же бул мында сүрүн болгон та токко урулунан. Онтон алык. Дегенен өтөкөнүн Россия спортивная держава деген бул жердеги улаган форумдар 2-9 жылдалар. Кылай бул. Убакыт кылга өттө болор экен, андан 2 кылга бирде бар болуп ата. 4 кылга бирде болор экен, андан 2 кылга бирде антан билин Бул 2-9 жылдан
Интернациональный проект был индикатор, был спорт нормы жизни день кайсхага. Вот он так, и те, что ну эти ник ты прогатили девять дней, где он улегли волда, хер мы проханен, он на волна там бега, кугах потерчили кирпичные немалар холор, бо нелене, бары арнгата кеттер улахан комплексные мероприятия, ну ты ходан, он ну кто не ходен, народ бетен трехерген, кеттер крутилер надо день было. Спартакиады. Вола то было не бегите, спортивные они лорбут, балай матчары спартакиады, вот ровно не хоть твер, трехерген ходян, спортдахай не ходен, эти было. Но таханан худяк биякеме кугак подречуди кирбитнен физкультурна спорт структура тен муниципалитет таргети е вартан жарстан юлелир структурна моронген Владимирович Путин народак педде. Эти структура го чадор хадир бихи никит юхнир кудга бипите. Ота бихи тенге улелане хабиттен тахбитнен хиспаппа полодиан ивен. Ин проблемане атанда субъектарим нугулилдер бхлах. Олганам баран дойдутан бир вандак циркуляр хайсха. Үлекелергер он хорда кадерен биһана бар тоалактен. Ити тохны хүрдә күстәк то кепчетилер булдылар. Ондан индеге җир субъектлары мәтә кепчети булды. Беге булган. Хәйра беге Россияга мес бурду хайнырыга инге көн хаҗа биткән билет әтиләр ди. Ото беге на индеге ватак дине тәкънада беге орта хаҗа биткән тәкънада. Беге булларны кулыр. Ите җа ондан җир кнача җир нурбатактан ота тагы сылай 9 җәһәте бергән дакъбыт. Ити түрдүн бирген тиелик бит. Бияга түрдүн бирген такыбыт аяк улус бар. Түрдүн беш бирген дак түрдүн алты бирген дак аяк улустар дакыбыт. Бастык мессияга түрдүн алты бирген дак колор чурап чулуу жер. Вот анда билин ханан көрдө кыдык аңартын элбек жер кенек та улус аңартын элбек жер кенек та. Жерде болгон индикатор бияга булган колор спортивный объекттер бут тети беттер дене те канада кыгымы тымны дене те канада. Жертвенер кем кылгас куду бала болгон. Жертвенер кем кылгас курду колор кын уну болана биге эдбек жертвенер жөн кени ме чок кылба деп кеткен. Бигер бол батак дой дүрдүн бартан дөгө ме проблема бар эбит. Вот анан хөдө албагыны кайс кадыр курду. Просто таксан келдер эбит. Аттан индике передовой технологияны тоо нажар регионер ме бадрын докторун программаларын презентация кылдылар. Ата биге идеялар бит уну кайс кайбыт толкой дамыт. Бир кайсыга бар нервиттен төрмө үйрөн. Эрсаналан келип тийди. Бетче. Эчи национальный проект бүгүтүнөн экинчи хүрбөт өсүл кедири же. Экинчи хүрбөт өсүл. А хүрбөт өсүл кедири биге бехим бүрген. Кабыштан. Бехим без бүрген. Эчи ситигилде де холору бу касыл халла, бесил халла. Бесил халла. Антын ти хүрбөт өсүл кедири бехим без бүрген туруга бехим билин баланнан турамыт. Сылай примерно турдуут бүрген. Анын бу хыл бүтүтө бехе төрдөн бир хылай төт бүрген болуктак. Сеп аны күрдүк бехекати жоң агыр бытыгар үс возрагынын көрөбүз. Сеп ол күрдүк үс састан үлбөт ол саска дери, отут састан бехен төт, онна бехен тогуз саска дери, эти эр жоң аны жактылыгар ақсар. Онна үс возрагыс буланы эти бехен бестен жактылырга, онна алтонтан үйе хэттон тогузка дери кыжас возрагыс кабыларылыр. Бехекати хамы антын халы нехербит. Гаджас позарсыз билинге торугунан агам састак. Агам састактарга. Антой бут биха 6 хылы агыз бирендер. Алтын бирек бутна хас улуктайын. Би офсайттан биен бескет ер би инне күскө болгон туура бутна да бастан тура. Оннан ататтар бут хене тенге барын хебит болган. Осайнан эти бир гана ман эти белокторго мандык бир гана бута колбур. Офсайт мүгден биен бие бир. Протоколдан. А так примерно те проект бы это дойдуга бар билеген ситуациядан көрөндүк турур бүргендера. Аны хорог региондорго набора тагамас тактары албетте керектен алдар. Биеге комуяга ен аяк. Ото жигинен практически биеге токуй дурбудан албек кехедеректен токка бие текен учокал батейпет. Ол проблема эме бар колор. Ол жерде эхелерге те бэлерге агларга улга колор кыжас стадиондор бэлерге дробиларын көрүнөн. Скандинавская хатьбалан, кама, каян, неделяга үстө төттө берте жаркынылар. Ону булганы биле залга жана журналга кеп эте болгонда беге буну кен акпа деп кетен. А, чу тур холбур эник бардагына хен биреңге таксын сөп. Таксын сөп. Эмне кылдык? Бар бирин бар болгон хеп кылат. Бурусту учотка лвака жалар. Ото спорт көрөнгөн бүгүн келип бипти холбур бу халыкта хам. Халыкта хам хангидде? Хангидде. Чу тур. Бурудагынын болганы ол камыр жондор болганы бар кандайра тренерге келген хуртар баттар болгон. Белере
диеттен такан директан алар. Чакады чокуда нет. Чуга, то вот они жанна беге инрас, эти методики на толку идан. Цифровой технология не килдерем, трекадри берен, мобильный телефон бар прилежанилар, то ханам бет. Эльбак неман бу Арнур Жильбертович управленила. Толку дуйдет. Улебаны гитан жандар. Специалист по анулелетен. Вот и бега ханы кюрм не джертанаты. Джертанаты спортмен булет там бухел. Он кентюрюйшем, ман нюкер хан фет не ставляет джерки. Кентюрюйшем, ман нюкер хан фет не ставляет джерки. А так, то я добавлю, потому что в Бемле термин имеет демин, обед кем я рим баранга директно не кайвит. Блин, когда я худел, он гибает не мегал, был дойдет до небартна. Барта компьютер кирем барги, компьютер вот туда гаммат, блин, была на баран на балла мол робот, блин, была на обед, какие кадры берем, была на обед, я сел на кадры, обед не скуду кирехта. Обед не скуду кирехта, вот туда не имеет форум, кем я кепсити был. Вот, блин, инструктор. Вот, как бы дедельта инструктор бар был, так, тен корпоративный спорт, тен кайяхта, блин, Телетела я чита спортивный директор кинеми яхтах, чуя харанан карен, башерини урахтах, а вот холору опускать дебили яхтах тебе курдук. То им бир, барта хай схабир курдук, чело лохатар дар кине кеманда. Яхтах. Арнольд Альбертович, а ты бен? А то мне спортивный директор ки. Бен, мы тахин футболнан интерес гибин куске, он юхати мне делает, а вот на она китосте, куда чая кенит, на лохают. Ты же не хамстанный, другой бар был. А на кентюрюшке да, на рахату. Не бишь вирюку, ты же какие хавар был. То бар, дегенде мне метан бевер, методика лэр, келдерэ дэрэм, кабинет дэгэр дэрэктан аргэдэн. Эти бар, дэ? Турник, оннук, ваннук, туак, пресс хачай дэр, табла хамска. Химбир мя хамсан, онан. Холубур лэхтэрэн хэпу аджон? Лам, а химбир надо, дегенде рол. То дэ дэка, юлэнг дэгтэгун, каамутан ладнар арату. Білген жан санатын істеққа, мен бұл күрті қағарайын беремін. Маңында жан санатығыр қолуыр спорынан жартыны тігер түйе жартыныры, оның сенің қайдық тоқан алақтарын істеғаңыр? Спорынан жарықтын аңды? Бар, а. Қандық спорынан жарықтын аған? Қапсағай. Қапсағайынан жарықтыныр еқа тоқ берері? Бәлім анты. Жарықтын бәбір дүші, күріқті елгілерге даңы, тұбар дәрі шүй бұ. Художественная гимнастика. Еқа спорынан жарықтыныр тұғы берері? Ну, дисциплину, наверное. Он на форму держит. Все. Здоровье хорошее. Северные прыжки. А то травма нам ран директор по поводу. Ехал спорт тугу берери? Спорт то, что как тахан день. То, что у тебя есть силы на что-то, то, что ты не просто так лежишь или не играешь в компьютер, а то, что ты чего-то делаешь. Спортнен джерктенанда? Ох, джерктенанда мопа. Джерктенанда, да. Бульбаден? Тугунан джерктенанд? Груз, уле. А так, ох, пока джерктенанда махазин. Джерктенанда бахандара юрохатын тухатын дегалявна, уже сыпытнан хаянин, телефон хаянин. Он тоже жертан галяха уже, че сунан таран, аскан астан, и не гуды. Дегенен, кейбе атетен бе дегенен тутултақ болла. Ке, вилле лэхпен дегенен қолуырын тутулан, лұрақтақ. Оның корды маккаде. Бе ар уже режим келдерін аман, он ол режимге бар, списаниар графика керін уже директанан, қамсынан хаян барықтақ. Вот эти ты игр холубра спортивные жертвы ходах было уверенно ты ханалар. Бу тиргали спортивные салалар хохтар ты нужны халлар хох похтар не сеплади. Хорох ты игр. А то бу кенекети эльбе охлахан комплексные хорох ты игры там бы тихие спортивные объекты кенек эльбетлер. Бу холубра ти спортивные игры бы ти манчары бы ти тулдан. Блигин гусулуска ин эльбет объектер. Эти не жертвы начали мел бендер бихатон. А ты хотел чего лузки не курдук че? А то на то не электрике, а котин электрике. Во мне блин, не мне короче, лбет че хуриолар улдар дени талдар, кахнго тюр лбет залдар мия балдар битче. Бехатан, крена электрике, хас не электрика, мир расколы им бар блади. На расколы им бары раскола заллах балар. О заллах это беха коллективное пользование ден урах бар, ол онан тенге дертан алдар нелине. Ас кого некоторые тенгели ан холора демонстрации летан. Иде холора Джон Сергей ханатыр хит тахпит не били тухтен. Хадира идер тут тежартан тахпитан хабтен. Это жартан обитен телерди. Он то холора бу сахардан стахтернае спортка коголе хенге хадда холора тае бакин хенедуш. То дигинен спортивные вектан халат тахпит на волана вас. Татан туран бихе.
түрдүнү сылы хетте жада бирен кабылданылар бот спортивный объекттерден. Хүббет төтөлгө бегени алтын бирен деген тирде атак. Бадан мен түрдө алган индикатор. Түрдүнү нек спортивный объекттер тутаган ме түрдө ме бир күчтөг индикатор эти спорт норма жизни ден проектке ме бар нас проектка. Бадан беге болгон объекттер тута турабыт. Олдан баран тене попроскор болгона, конечно, объекке дагы директорунун хеп. Бәдін жетігер. Құлыр әді самообразование, бәңгір программың ұстамырын оның үлілі қойып. Түлкі оланы онында бейхе инструктордар, оны оланы депекілі ұчылтур жоннады ең бір. Ұчылтур қолыры ағылыр бола білай білай. Құлдың бастығыдан тұрын ағылаған, екенден оланы кейхе ең бір қырдық үйредеққа, оны қолыр хептақ жарықтан аған туынан үлі барықтақ. Бейхе үксін жон директорның бағар олған мақайда директорларын білбәтті дейді. Сәбетте туғанан салғы кәпсет еқпет. Көді көрәшілер бі бейге кәпсет ебетен салғы еқпет қылғас реклама көйтеді. Интер бейді олар. Үтек әйі болуын әсеті көлкенді көрәшілер бі бейге спорт әнекі сайдығытын, онына қайдық тоқ техікті әхөлі бардағаны бейге спорт бұт массовай болары етеніне екі тәнчі үрбет төт сылғы националның бірек бұғытынан бейін бес бұрығығыңа қабылылан үлелекті әқпеті. Ол тұғынан бейге кәпістебеден салғы бұт, бейін етері бергі болуын денің Этергалы спорт сайдыктер үлләдер жұмыт. Сөйті көліп көкеңінден. Алексей Алексеевич, Гавриил Михайлович, Леонид Николаевич, Леонид Техаль. Бумен Тывар Алексеевич Филиппов, Роман Михайлович Дмитриев, Атын Олимпийский, РЛ училище атын директоры. Антон Гаврий Михайлович Маханычевский, Бахалы Манчары атына спорт национальный көрендерін кейінен директоры. Одна Леонид Николаевич Спиридонов, Республика Сөймендемі командатын білімдер кейін директоры. Бастан көрсетекпетінде білеген көрәтшіп Алло. О, біздің қабы дейді. Әрең кәлінг 4-2, 14, 39. Өсі барды? Алло. Алло, вопрос берек қойып да. Дұрабай, істебет, етегін бағалысты. Алло. Вопрос беремін да. Аға, істебет. Дұрабаларын. Істебет. Әрең кәлінг 4-2, 14, 39 тен нөмірге. Әге әрең етігін берекетін сөп. Жа... Бұл спорт массовай сайды тұғар бейге керін олар өпте. Қолыра Леонид Николаевич, бұл ән ұлақан спортқа әтергал әпеттер кей оларын бұғытынан білеген, ұлақан спорт қайдық тағымға тұрары ден маңдық бұғатшы әтен кебе қой әпті? Атын бұғатшы әтер кебе ұлақан спортты өттін. Сыға болы жаңды ұлқас бидді көрінгі түс-түс болады. Ол күнің бұрыттың бұл кәндікі біреме аттың арық көріңдер көттің емелттәйіндер балдыр. Бұрда оны қамсы тұрар бұлайды. Бір кем бұл бат? Бір кемінен бар бат спорт бұлайды. Кемірі көйер, кемірі құттырыр. Ол ең бұлағынан білеге тұң. Бейға бар олимпиада бар, сұнды олимпиада бар, онтағынан емел дүк ұлған спорттен ағылдыр бұлайды. Паралимпиадаға бейге түн үс бүтев қалақ олар өт, қалақ олар өт, Балынец, Владимир Балынец, Артахинова, олейін болағына бейге өтіргілі өттің үші өйдені дегімін сәп. Ата қанды көрі көріңе кейі жұрбатын әпті? Қанды көрің өтті бейге бұ өте деп күдік паралимпиадаға балылар. Отағын өтті бейге тұстықтар бұтт Оқса ұтығырлықтырын сәп, білген жүрдіға бейіға Нүрген Кивара Россия чемпион қата болды кенелген сәп. Оны тағынан Сардана Трофима өт квалификацияны тұлырдығына әме бүтевка ұлғын сәптен бейді өт. Оны тұн бұқшыр бұт Василий Горова бұқтырта атыру чемпионат Россия болыр. Оны чемпионаттырын әме ұлғын сәптен бейгетті кәтәйіп бұла. Сәп, отын білген көрім қалуыш, бұл түрет көріңдер біз сайдықтер күн бағаға бейі бері бітер мейте мастер дұғытың ғар саңа науқы бұғытынан сайдықтың тұғын мекес әдін тұрады дақпыл. Сәп, бетте Чөріпшіштаға физкультуровына спорт институтуттан кәлін аңа терелі көрді біттірі. Бетте көрдік бейі көріңдер біттен қалуыша мастер дұғытың Атақ өнеудің, оның сәңі ұстол өнеудіме, бұл бейі өнеудіме үддәк адынан мұқтыры мен тәйір кетір. Ұстол өнеудің? Ұстол өнеудің, қабылы қамысқа. Түбі күнінің бұл қоғыра қапсағайға әттәққа
республика Чудых Айдан, Белигин, Сирийская Тахамна, Хорабо, Сирийская Федерация, Тария Хадиан, Беги уже, я вместе с Белигин Кентирюйским уже, Мунина Хорабо, чем у меня уже был бы. Он был атаханью Тугареме, Белигин Хорабо, Беги Олорбут, был Кедр Хуллах, как и Тинчу Хильбау, Ладитя Азига, Белигин Чатитный Мехорабо, Таджикистан, Говорно, Заборная Нелахова. Вот их Казахстана делала, Киргизия делала, Бигарна Бенементи, Гидар Хора. Мы на Авару еще дюк имеем, был Хомтур, еще дюк Аллахур Гулятор Данами, был Атмина Коронерами интервью, он на Хайдахтар Инсептин. Гурм Хаш, Бехаманна, Джон Сергей Механатин Лестер, Холор Хадни Коронер, Андрей Дутахмар, так сказать, Тринсу Бюджен, он саналарен Улестер Тринкурио. Капсай Тахкарол Дьяхнив. Бейман Анджарик Тенер был Тахкарол Дьяхнив. Хакалар көрінеттен де, қапсағай. Қапсағай кереді, онтан ол жүзе білген онда тәргеділі тақа ареналар үші бәдік қағалатылар. Станы да. Северная мұнығы бөрі, әйінде пай. Қапсағай кереді, бөлі-мені динамичнай, тұлында популярны болады. Түтімер кейді, ұстаналар, сақылы национальный шыпыршки. Вот атака у него уже механавр такой актерин хеп. Ага. Он это те эргирин где это какая тохтула ред. Некоторые многоборья куда коренгнары мета актерин хеп тяне он. А те Джонсон атын хитти. Те тон на кинчируш энт хитте хулен тумигунен дихка мастер дихте тон анду идуга тагаста олихин идти онтон таханен дихте телерди. Хулур хабсагай тахсар кахтахта. Ото хабсагай дигнан булагна анду идуга тусту коренгел бакпулай. Кас наротай бар. Ана дигнен тон капсагай таксен чуйдик таптаканна таксен септоятер булганы кен судургу. Атын көрүнөттен, тусту көрүнөттен самай судургу онна өйдөнө. Те ленидиг ана шепкедер. Бу капсагай булганы беги онна мында те көрдөрөр деп эми 2-ден 11 алтан ала. Атын тирегилер ди. Бирден тирегилер дигнен вообще мастерди таканы булганы эми дигнен капсагай таар бу дегенди канада 2-ден 11 алтан кастанага фила президентиң тарафынан Мартинге тейли батырдан болбута. Бу төрөт көрүнгөрү тусту единоборство деген көрүнгөрү биринен тууна. Өлем бастан биз нурна тамга калыбыр капсагайы. Мунда мастар деген тенге таар бупат. Мен болдан капсагай хүрдән бар интерегилдер мына хүрдән хәбиләбиттер бар. Инде хәбиләбиттер деген булганы тоқтым. Бу көрәчү хүрдәк турган дигән жерде. Мунда булганы бравлата чоккай мына кем кәтте бүтән кем кәтер бүтән сөтте кие турган бар. Мунда зрители номерын бар дигән. Бу кадәр чи массовый ми кирен хәплән. А массовый хүрдән кирен булган булганы Инер юб качетуны кынар бапалар бейхай бәйбі көрінгер бүт үрдәк телген ішіне, онына жөн болғаптызын тадар көрінгер. Зүрелішіне дейін күлдік. Атақ он ютын емек олу, үрдәғаны дәрергелдер мұқтар. Станачылар бары станалдар, онына хөғолдар қайдақ. Хейбі мәннің кығынақ кырва дойды олар ауды, онына оланы. Эт оқ, залы оқын дойды олар ауды, сайын қылғаз дойды олар ауды, оқын үхіндік станалар балы еден хөғолдар. Бүрінтегі өрін бақалша бүтін күлдік бейхай тақап сайғы, онына Атаған өтігір Россия Федерациядарын тәреемет, онына Андрейді Федерациядарын тәреемет үшке сайындар еқтақ бұд. Оның сұрық тұрар бұл әде? Оның сұрық тұрар, оның табаран ехебетті. Сәй бияқы күрәтші бік күтті әр, оның істен кіп яғыңыр әлі оу? Істе біт өтек әне? Алло. Алло. Аға, істе біт өтегін бір. Роман Дмитрий Олимпийский чемпион бегетик тыпатта. Он на юбилейный говорит, бегут, был. Он эти памятники говорит, а? Он на последний кота токал помоты, барьерам дурак, и памятники говорит. Да вот у кого денег туда. Это памятник, тон, то Айсен Сергеевич, это мир дилер, он, Ибен Качатин был, он, Тоттар бұтын бары білебет, ол пара егер бұл әнте подсветкада оқ болам дейін бітебет. Регуң бұлдыргенде. Индегінен бұланы бұл, білін бұл 7-15 сағарын Аллах тұқ правительство распоряженіте таққан тұрар. Оргкомитет бегегенде, ол распоряженіне бұланы бұл бұланы ұлын ұқтақ бұл бұл аяқ ұнынан. Ол бұланы ол подсветкадың келдерімет. Оны өбен қатшыттын ұтын көрдіңен боламыт тұқатты ұңырық тақпыт. Бұл, әттуін бейгер ділі ден болбақытын түргенік ұңырық тақпыт.
Он это блин, бу блин, как раз моня была, сырда спорт школа директор дарабары календар, совет директоров тем был, он анализ там кого-то пьет, и китин чего не сел там, ланкор дока Россия там игар, Европа андай докор там игар, и блилер худен бахтеребит, кого-то вонюсилга Россия сборная игар, вон там так какие бары выпала, она бу блин, вон того сел, тем игунен алту намазки кого-то. Кибет сборная. Вот республика дюна колора бартна. Вот только дюрер. Вот спорт до колора бегает там. Вот республика. Такса турарен. Вон там был. И кихил было вола Россия. Тух спартакиады тылдар. Юрнячилерге. Юрнячилер тылдар. Но был бы илгы. Спартакиадага беге 1 миллион гадлы ден. Кого группа га 400 месте был. Индигнан итемиятын. Джугай курдыр. Куханова сетия. Куханова сетия. Вот эти, бабанда, короче, любите меня грибить. Багасти меня хейтина, хат лангара, касу лус дисушата Россия спорден министерство тирка студийный талант. Россия спорден министерство это блигин тухтин огоров. Олимпийская статус ингрет. А это спортивная школа олимпийского резерва день, олимпийского резерва день статус министерство ингрет. Ага. Бега, вол, ты мигу нян кас полдатай. Бес. Бега бес школа. Бес школа. Бес школа. Ох, спорт министерства не бар школалар, вот без школа вот ходит. Лигин то. О, спортен сагита арсантура, когда предпрофессиональная у нас профессиональная подготовка нет. У лем была на лигин рука дюша дерби была на предпрофессиональная подготовка до образования будет нам это олимпийский рельдина того хайдар. Он там была на именно спортивная подготовка программа там директор на школалар, олар где спортивные школы, где он олар где олимпийские рельдина имеет. А тенгерилен билеген икеден чогу никелтен индек дойдуга кайды барана өле бара тура. Урут бары спортивная школа бары биддерет. Онда барта то образование системетер барларыт. Юректе хан. Четвер билеген булар. Билен булана арадылар билен. Хороктор юрекке калдылар. Хороктор спортка көсөттүлөр. Бул спортка көсөтпөт школалар именно бу спортивная подготовка на лата спортсмен. Бияга кашка школа болду. Бияга билин 9 школа бар. 9 школа. Эти улустардан келген турбул. Улустардан. Себеп кепсти битен сөз алгыкпыт. Биге күнү көрүшчүлөр бек кылга реклама тактыбыт. Онтон эге итилеп кетер хоридо. Бигенин бир бул. Күнүгөрөчүм спорт эники сайдыытын эн кайдык курагын итенде массовый спорт бехим без бирхенге тексерген эн кыттыгын этеди. Беге кестивитер кыттыгын деген арабы тагыс 917 деп көрсөт 19 сүрбекке 12. Онда багар бе кандай эмет спорттан жартын кым багары боллакына эме итлак ва харен келе концепт. Беге билген көрөчүм кыттыгар кестивитин бүтүн мектептин ититтен сагылыкка истебит үтө кехен. Алло. Алло. Здраво. Это будет. Здорово. Стивит. Ага. Это был катас Олохтагован. Спортзал. Каган тут улой дельмин. И не кенти юристей тут мара. Катаска, да? Ага. Сэп, дяра. Катаска, дин. Катаска, спортзал румаян галбата, конечно, это не волна. Беги, кишкулю лея делают. Проектно смета документация, это на экспертиза, это на город, там рано ардыхтах. Чего инвестбюджет, кирен тут улохтах. Юлия Баратора. Тузгуларын кетен хабит. Себ билеген, бу хайын аспыт сайын оттон сәттес народтар оньюлары аммол ұғығар бәрт тыңағынақтык, онына үрдік тамыңа аспыта. Беге бәйбіт тағыны баран көрбіппет, қолору бұ спортивный объекттер тұтылыларын. Онын билеген, бұ бехеқа сібәске аммол ұғыттан спорт управление хайтын халайачыста Гаврил Максимов бехе қолбанар. Гаврил өте кәхенден. Блин, короче, бидер көрдүрүм бар, халыста бу видеоны, блин, атын аммалуга волейболунун атыры булла жана ока блин эме волейболга жартын жалдары бит. Хая жары кайда бар турары, бу ханна жаганы блин. Блин булганы бу дарагылары, тек кехеле. Блин бу амма кейниге жаттан бош, баттымдар аңылар да, тиз аңылар да, эйе.
Холовра бу объектер бего тутулнахтыр ди говорил. Объектер тутуллары тутулу битерен кенттен жан спортнан жартаны та тэхэ көжүстэх буллани. Сэны бу объектер. Объектер тэхэ битерен кэнда биндан тура тутулах дэм пэджахана тэлбээтэ окулдуга тэхэ стадионга бэгэ амматтан дэ адра кириге мога стадион ваш, он был на стадион туга Йопла и Ваня Штаф тут улыбнул, но он рад, как и наш Энгендеш, он надел нас, он тут был Аммангендеш, будет и отдохнуть, и дарил ему тут потом тренажерный игра, и мне его отдохнуть было. Говорил Багаса Серегин Кордер, я как врач для бытия. Выгодно. Спорт управления начальника Галаевича говорил Максим. Говорил, а то он это Джон Ахсан Эльбет, а где? Объект тут улна дан Джон Келен Цепевиттен, это как бы бытие. Это было, что я вам был на Джон Ахсан Эльбет. О, Холура Ханны Куриндерен Орды Кубилендер Саналдари, амма жона. Те волейболы Ахабыт. Волейбол, хапса. Это не это уважаемая группа. Поговорка телевизионная, там я потом скажу, не актер. Уважаемая группа, тренер. Он это уважаемая там тренча, сюжетная. Бесушая, как все. А далее не надо это. Он это там, вот он там будет говорить, был аспект на деле, как там закрытие сезона, вот им будут имитировать. Арбухилер, дека, вот на том, что вы надели на устройство, или кто-то будет говорить, берегу спорта на работу. Вот на том, что у нас комплексный спортивный ряд, это мигрант, береги, берегу и пеша, и пеша, и пеша, и пеша. А то спортивный таргет им бортит и ер. Гаврил. Он не знает, что я не могу, но он не знает, Республика Албиамбес бренд тарихта. А на помене короче, любит и талеры бить. Ты серьезно холора культурная спортивная, кин джетир вот угар инвентарь ден хочу и барыя дуден. А эти программы не бьет уроса, где вот деньнен дев эти программы лилирета. Угонамаран пока тохте чилдер еще байтак замороженный деви кодук. А кратик тохтан тура дьяк. А кратик тохтан тура, он мете бьет лилирета, где вот деньнен табо нас проекта не хватает, мы это беги бар, что его потерварте, теперь тендера на алам батуле летих тяхпет. Говорим, Михайлович, эти барвонго булухтах сеттис, ахсас народ тарондулар булла, ди, эти не эти балахи не хол, это тохсус та. Тохсус патигеда. Тохта, тохта, что мы мчарным куйдем, да? Арнур Альбертович. Арнур Альбертович. Петерова. Отутус народ тронюлара. Эти на холубра, а то, хамит, улари кирен хэпта, эти барғанғы болар. Ата, білінгі тұрғынан, эти аспыт оньюну, хэттис оньюну, аналистан тұрамбыт, юрита хаджавыт, он на тангу салдан улуғы кітта, тенгер ләмит білін, балахиня барайыгын кыры хаджавыт. Пока, он алты көрін хаджар, Антон, ханны гарик урюнга билин хэп, ханны гарик угурюн хэп. Улин ти кадар хылга дири этинник обсужденилар барыхтар. Ага, а чатуэр чолкай бу маннык болла ден билигин этер эрдолга? Чолкай маннык ден эрдэ. О, тутус ебит да? Кылгастык тэх бахаран тэх гылла бияха, бастыкы сақы спартакия дада тэхэнч отоғыш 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 Или мы лана, это не че, и когда че хибеки лака, а то тут сонюют полеребит, не где, дринг из хоннах,
Вона такого газки энерго каратик бастади вот такая хтил, он нам баран хавал на ангарите ахсану лартен испитеревит. Устолы бит, блин, мол на это бартен тенгнати бит, онан туда дрингус хован на он чё и твах. Кайс хабол на это помаран, он это барогандра хай бхакия помагаравен, ухалдандра. Бо бирто не чего на карла, а у него полордин акция на гитандар киндер худявал хана на мире приятельдар, он это хама чё един он на киндер гто норматен тутулар. Бестен чё агасиш. Агон офта. Бестен чё агасиш агон офта ке гто норматен кален и ти кунга тутардилар. Улусатан. Чивади. Алексей Васильевич удота, блигин, а тен улус бахлагин кордюхидер, он на грибрагахтах. Ханы это вундя. Барогандры хитинги. Уалдандры хитинги. Хитер улус парда, хенатир. Балар ба. Хин манык илан курухка хэб. Ола та шугей. Альбах садна улустар хитектер. А че че гарити массовый спорт путу гарити мек иран келер булах пыча. Холбар ити ме бир карды булар блади. Массовый спортка. Вот эти фюрин карды. Это деньги на колдос партагадалар. Варта дук таннах спорт курингар болбакара. Массоваскан аллахта. Тот это хабастаки этап. Нелектерден, түлбелерден болар, екесі этап олағына ұлыс үндірдіргер, кендіргер, онтан болағына үйес этап республиканскат борышын етуақ, онтан төрдес этап финал дейін. Олады опсайы, бейгетті туақтарға қаман, әлбәк еңі қамсатан бұд, түрдің бүй, аналты онтан шеге еға қамсағының ұруқтақ бұд. Сәбетте, білеген қарты қолуыр ол тоқ спортқа кейдіқ бетін, әбетергі тұлыған спортқа кейдіқ. Әйел олимпиады сылы бұл спортивіне сыл. Бұл көрсірге бейге Қолыры бұл тұсты бұтығар білеген әлбәқ мәкөрдер балар көп, стилер балар, Ленин Николаевич. Оны раға тарибаққа ары-хары мәкәдері қатшы тоғығы болу. Әті күрдік, бір өтті талан көрдік қына атын сірттен кәлін тренер үлілейірі дені хайдақ құра өте? Ата бігі өтті бұры бәкке білігі тұсты бұтығырты Әтіргәділі түндері күрістері талқыдды бұдда. Тауы әтірқаз бірді кейі білеген тұстуыны көрір, өл жаңчы өт әлбәқ, меға күн айы ватсаптылар, маңны қыларды яққа, сөй өлі лейгет, сәппірі лейгет. Идеяларым бұраттылы. Ол түгіті мәтті өтшігі, меға идея бұрағылды. Көмілер бұла. Кәлін үлілі әтіқтіріне тұғыра саңаны келдер әтіқтірі ден. Ол көмі ұрыт ағалы әджібіт түйіқтірін аналистан көрді құны ұрыт ағаламан ғылавны тренер оңырылыр өте. Ол бұллағына, кенің ғылавны тренер бұллағына бәті секретін арибаққа үлілетен результат ағалылар. Ол тоқ бұл бұтақ ағалдықтыры де. Онтан білеген бұллағына бейгі Кені ғылавны тренер кені үлінен бар бұллағына, кені үже секретін арыян барыр. Кені ғылавны тренерге түлелер бұллағы. Онында қандығары қайысқаны үшкөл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 
он на был министр Байарат, на Кепсетилерне, на том Ньяктантрон, только дух путин. А что ты говоришь, говорю, только дух путин, только министр, только юский или вара? Только и вара. Он и вилля. Олимпийский революционный тигр, республика Тассет-Тутерьерный ролл, баллар, дудин, короче, титер. Тассет-Тутен, омок сирит, тен, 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 да? Омок сирит, бихи. Он тен, кален, тен, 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 Хора Владивосток, Благовещенск, хора куратор там балет. Москва там даже когда ходили на эти тренировки. Тогда я видел, олар бы, чего олар бы хора баран, то а там чилища мне ходили на льдер. А вот куда хора? Там регион был один. А дзюдо истер бы, хо под Москвой я ходил на льдер холобра. Греко-римская хо то стук бы Москва ходил на льдер. Тенек то хардары таре тох бар. Мин бу эти тох тосту тиме терме бям бям хана бен кылгасы кетип барбы. Бияга ми хотро хотро тох келер эти массавынан да айталар. Тонуга инники тох эхе кабулла. Кабинеттер кабинеттер да хотро хотро кирендер. Аме битерендер келендер ми. Муну кепсиндер. Ата конечно бары ол үчөй байбулла. Окома то хоро хороктор биле тох тени телдер кабура билесип мен бу пенсия хаста кабура тренендер. Тох тох канада, он не дедрегле канада. Дене колорети
этилер элбэх булачылар. Онотон қорет ехім барын беге, хам результатта қорет тренингдер білін бары пенсия хаста қорет тренингдер. Это опыттырақты али? Опыттақтар. Қоры соғырулары дылан көрдіқы, білеген маннық олимпийскі чемпионеры еппет қорет тренингдер дылан көрдіқы, хамия бары пенсия хаста қорет. Ол же Маргеп бұл, Антулен қолар Маргеп олын, ол же Магомед Гусейнов олын, тенек әлбәқтір. Оның тек қырджағастар бұдан, немен хемириде әдек бұдан нада. Қырджаға қаққы сүгесінде сүбәлеттен мәні алып қырдақтарым бұдан. Қырдақтары әдеттері қырджағас оны әдер кей қоры бейгіл ехтірін нада. Алтон қырджағастар барлығы оқына местақы бұй әдеттер мұналдар ямын. Массовой спортка, кетенчу сюрбет тет салга бегим без брыгангат ех петто. Этенне спорт, неке сайдетен тоны кэсти, утен тюмектюрте мэхпетерюктен небет, эсу тугар хана табон, беге бутюх мэхпетер, мазы спорт комплекс ка бұға связка холбана хадех пыт. Гори Михайлович, дети модуңы төрет көріңдерінен әрі жартамакка джон имей кәлін жартанар әтеді. Білеген хайдаға ете үсі қайда хайдағай? Тембілін ондук ме барта бар, рукку Тобі модун бәтә бие кетенче алтын арылдан білейшір та. Иден тобі кейм болан кетенче алтын хуғар үлі тұраш. Ол онына бұ динамика бұрар бұлақана. Ол кәмінге 5 кетенче кетенар бұлдағана. Білейін бұлдағана бұ республикат сәйімі осы үлбек аңар кетенче кетенар хуғар. Ооо, хуғар динамика бар, көт дұраш. Ол аты жон саққа төрт көріңінен тәді артынар дағаны. Онына білейін кәмінге хуғара бие кетенар жақталарға. Онына әрдіңі отдельно тренажерный зал ахпут хавара. Ол условием барзым мне оттарамыт, он бы кетегенче уни кылтан, бияха бы спортивный погудовку, он бы только рынок имек и бите. Улюем бияхи бы масад дегетегар хапса, и гаволна тахони тур болны мне сил сорок турора мне жарты в хавара. Он там оғылар дан жартандар, лохна жан жартандар. Оны хаан бағарар талбы бір еметер көлелерді бетер. Так, оны білеген тан бияхи бы ме Тергілеттен пилотын проект дейек көріп, беге бұл келер ұл ұйттан, бастығы чығылеттен аға проект өткілерін келдерін мүт өлі тәрінде бұл құрдық бұл беге бейек бұдығыр бұл ұсы нәхелін жаңа тұхай алын барар. Құғыр нәхелін жаға любой кейі құғырын үлігар олар оңын бұл модын сайты кейліған. Оны мұшқой құғыр тренажон залға әң көрігін, қаны білемеға жартына кәлерген барын таланылаған. Ол бірі маған келген құғыры кинотеатр құғырды көн, принцип кинотеатр құғыры. Құдыргу бұл бұл бұл? Құдыргу болар. Құғыран келден, ол бірі маған бірекен онлайн атылаған. Оның жарығын бірі мәді келген түн қаса құғыры шекен көдірін барыңын жүрген келенгін комфортына бұл залған жартын атылаған құғыры. Хәнені бар бұл құрдық? Әргіз оның көді болар. Оның көбітті. Оты бері түтті құлығыра, әтей ұдырғы болай, жоны тардар болай дейкі олығыр. Үтін жоны тардықты, жоны олады комфортын словиеден бұ жартын құра отын, білі жон әлбән қағалар, білемедігер құрарда, оның жон құры әдеттен көрі болай дейкі. Әдеттен керен құры біле, кейінаға үші кейінен құры біле білен қағалар, бұтта үші білеме құры. Бұ жа күді құры кинақтарынан әрі құйты дәкелін өп, бар әддекелін өп. Мадунга чуй кини барта ке хетте тан хаван. Онну курдик че. Жарик ме ке хетте тан. Блин, онно ме жарик бага боло турар, бухас вязка хобана бут, Максим тылы ехе бере бит. Жара? Блин, болот тяга тю упражнение орур. Становка. Жара, ты ке хендан кинду карачилер, спорта хергачилер, бихи бу. Манчару бахалай атынан. Мачары бағалай атынан национальный спортивный көріңдерін центрігер кәлін хаджабыд. Оның ұтты бұ мачынылар, мастер дұхықтар, шексілері жарықтан хаджабыд. Оқырдық жақы дұйдар, ақатақ құды жарықтан ұлары бұл күгіттар. Шәп оның болуыны бұ Николай Ильевич, Россия сборнайын трейдерін күтті көпсетей қайын. Нұралыры. Дегені. Бұ мастардығы бітек біреме олық сүрдеған білдер болла, аған дойды тағымығар тағыста, онына кем үлелестей? Оттан онына бұл основным бағалы мәнчар атынан спорт националіне кейіне,
Улесте, он на андую табу мастер дегибирачита. Улесте, идук потаму та астладиха. Оголор хаса астаруттан жарыктан нахтарын хэви? Оголор оттан бы бихиге секцияга 12 астартагар. Сэп, тэхэ, эчэ илэх спортдуй, он на тон тоқа болғалымтарын урохтарын арны жанда бопсэна. Атон улахан масава ячеи хуох бигер мутер хами улахан тон болхам дане арзминка уруханада чуди арзминка намбран ячил яханада кюрахта яханада чона чуди грамотна ячил наха ки трама бат. Яро кровит алги оланна рича рах ина кенти Федор спортсмен жарктана хаджар арас кета хари дака ханнара ктаре жарктана хаджар ула. Да, здорово. Дорог хайдай. Дядь, тохач ли хаджане? Это бюин тягалатым, он на тикры тагатахпан. Добивай дилын. Осынан бу мастер дыгынен толхен табыкыны, тугун сөй беляйтын? Мастер дыгыны, осколы аддян көрім барамын. Толохан, там толю бай шаптайын, кудык дыру одянныр көрім барын. Мене мен пулох барын дэн атан. Тонны пулы, ого одян. Дарик там мытын тэхар аттаны? Тоғысыл болы. Тоғысыл тап тоже. Сіз кейлері бағарабы? Халгы варан яви татуваны татар варахаян анна. Бу Николай Алиевич терапит уала Сергей. Харидаха миен катаян алра бұхалах. Дар күнді көрәчілер. Кимеха ведь жағаты? Мияхаду Сергей көді. Здравай, Сергей. Здравайларын. Бу Сергей болла анна международник бол бута. Онна ом медайын катаян дар бұтады. Мен сүйе пәдах болах бұна. Международный мастер спорта международного класса Тларупу толу звание вот инкатай хайджат. Сеп, он была, блин, хатуха дачили хаджаны? Блин, на я портатур финальный этап Кубка мира был, он на белин хаджат. Сеп. Дягун дукара чилер, эх, я харана. Респонденка я рвиту, спортсменка я рвиту. Вики Викар, ты рай билдер бұнай. Сәп, мақтал Максим. Де бұ, маңдық қолыры мадуңға кәлем баран, нек көрігінден жарқтаналылар дұй әбеттер тренажерінің көнірі мәні әртшілі өрі бұхетін болуын әбеттер? Так, өттіндің қолыры бігеге ме бұ әтелгіл ханғылы көрігінің ме келдерін әуіз. Қолыры болатса бұрыстойды кеге кәлен жарқтаналығар. Отсечи холор массовый спорт к беге ту крепите. А мандик ханды гарок крюгунен жартанах тахт. Обе тарите тухти марди. Блигин кеннюре этчилли жартани. Фитнес, оздоровление. Барта гирер. Ити барта гирер. Балыкта ханды гиренер. Это федерация бар. Федерация члены волна ханды уже мен. Электронар кей волан. Ити скандинавская ходьба дейн, мет северна ходьба дейн кипте. Анон ханды тренер дерги дарыгар кэлен журналы кебе болынданы. Систематически занимающий дейн. Ото халықта қамыны чатығыр қолыры тренер нәлекке тіргілі кемәрі нөң хүрер кейі бар бұқтақты? Физкультура чұталады? Ол дегенден етіне, ол хүрер кейі дегенден хүрергер әдем батақ па дегенден. Үйәрдерге? Дозировканы контролуыр. Бұл қолырын бүгін 10 километр қамаған, 5 километр қамаған дегенде. Олыр спорт ғамай тұға бір интернет өтті болар кейіні үрдіған айынлар, оны болар кейіні салатынлары әнеме әп. Кумулятивный эффект әмар бартан мүністан. Ол ең болған әді қамағанлар, дегенде қалықта қамағаны мен нұғырысқалақ. Оны жоңдар нағай үйен мен нағалан мен нұғырысқалықтарын әп, ол ең болған ол инструктор, методист, кейіне нұғырысқа берері контролдыр. Олар кейі барты тәң батақ атын-атын дұрубеті состояния вот оно бастан карантин контролам мире. Контролах тахтет. Мандык тен италар ебит көрешілер бит. Оқсан федерацията хоқ бұғытнан, боларын бұғытнан Россия түгін спортқы мастерын кәйін бап біттен әтелер бит. Тихай давай. Бейхе боларын ата білеген көдегді Оқсан ұрытыға федерацият президенті хоқ. Олен боларын өдіні күрдәк, үштәк өлеметі күндіріт-үндіріт-үндіріт-үндіріт-үндіріт-үндіріт-үндіріт-үнд спортсмен, бұл регионалный спортсмен, спортмастер заванетінің күйін ұлбат, оны судия категориятын мен үрілі бәді. Бұл үйінде болғамта ұрылылар. Бұл көрәтшілер біт, ұйталарыттың көрдіққа қолы бұра, қоту ұлыстырға спорту сайындарығы қайдағы ген ұйталары біт. Қоту ұлыстырға қаған сайдығы қайдет? Қоту ұлыстырға тұн үлі
белока, икки белока кайданыр хүрдәаны мен тирестақты, белары интерестақты жараткан аллар. Оның осынан әйті аңа артықы министерство тәрелі өтінен әвәстен бейімі білген бірге үлігі таға жабыд. Чепчекі модульнай, спортивный комплекстары қоту херге тұтарға, оны бассейнары тұтарға үлігі білген етамыд. Очень часто, когда был манер бахки, мне бассейн тут не идёт. Эти лустерга бассейн тут тута была на нарде. Я хочу видеть худа, улаган бассейн, он на худах тут сажает зал, это аллера без тяхту улатурар. Худа он как и не улья кирихтах. Это плавательный бассейн, нах, тюет спортивный зал, лах. Вот, он на улана бир бассейн уже вышла тайка кидда, аспадика улья уже кидда. Имеет нас проект решительный. Бир спортивный зал была на тут улана турак, а нюрба мне кирияр турак был. Ақсынеге келдірек тақпет. Атак, бейхі ғатын Ресейға программы өлі керек тақын кәтәбет, плава неділіп шектен. Бір ғылтанынық программы өлі керек тақтен кәтәбет білген ұлысыр ғытты проект ұрағын өлігі тайдығыды. Кінші үш, бұл маңнал бақ пай кейе, чабу барыларын аға бар баппы сәп нүшін үрбаға дейлер, үлін қариятығар дейлер, ұс алданға дейлер, спорт салатын тұтуын тұғынан баппыр осы ұлыс әлбаға бет. Ече, нәхелек ұлықты ақтары бәйлер әпші, сіңіз бұйытын ете спорт салатын кетің өтігер тұғымет ұссар кақты ақтырды? Бұтан бейхекет добрый Вот он, колору спортивный вектор тут улыбается, не только как кусок, где он тут увораторар. У нас народ это намекает на биатин улетнен, биатин долетен он на килдерер. Колор улус биатин влияет на килдерер, бюджет, местный бюджет, он на колор субъект улетлерин имеет на галлар. А было время ведь бить 1 минуты халадин, не? Он уходит, он уходит, ты мне курдук это так пить, не? Был массовый спорт, да, генерика, где он уходит, да, генерик так пить, я на тир. Асвай спорткатын бастан тұран бәйбет көлемер көлі болуқ тақпыт. Оның атын декергенге кейе оғаларын спортка көрі дараттен өгіян сүхірен нәді болар білер. Әйгі бара спортнан дәртін ауытты? Атын маңды күн айы? Күн айы өтің тұрын әдел аға кетті үште. Қолыры бұл нәкенші үреш қоғығар біле дәрттен артығы тұру бұдың көрдік, оның бар дағыз көтігер. Тоқ құтығыр болсақ, бейбет әбек көтігер. Балар зал үрдер олар ұлар. Зал үрдер олар. Зал үрдер олар. Зал күтіген жәрттен артығы. Жән жөден дәрттенлергер ұсловия дәректі әкпіт. Кенеке әпті ұсловия, тұпсағы ұсловия бар болақтақ, одын атан бұхары нады. Жән қайда директор тағы. Сәп, оның күні көрешілер біт, тіргілі бұйын әкенде үрісі мәлі үші, сөп кетен ағырбыда тіргілі сағылы тұтуларын дөй бітер, бұ кемері кәлін манна жарттан дейін кетеспекке бәйтін бағатынан жетігер отығар әтчілен жарттынан сөпкен жүбән апеттерінің масовый спорды сайын ұрыққа, бұ